celui qui est maître de lui-même vaut mieux que celui qui prend les villes. C'est ce que la version Louis II dit. C'est une version en français. Quindi chi ha autocontrollo vale più di chi espugna le città. J'ai pris la deuxième partie du verset. Quindi ho preso la seconda parte del versetto. Celui qui est maître de lui-même Chi ha autocontrollo vaut mieux que celui qui prend les villes. vale più di chi espugna la città. Quand on regarde à ce verset, Quando guardiamo questo versetto on a l'impression que celui qui a écrit ça n'a pas intégré un certain nombre de choses. abbiamo l'impressione che chi ha scritto questo versetto N'a pas pris en compte un certain nombre de non choses. ha preso in considerazione un certo numero di cose. On célèbre les conquérants Di solito à l'extérieur. si celebrano i conquistatori all'esterno, On célèbre Jules César si celebra Giulio Cesare pour son esprit conquérant. per il suo spirito conquistatore, On célèbre Alexandre le Grand celebriamo Alessandro il Grande pour avoir remporté la guerre contre le grand empire perse. per aver portato la guerra contro il grande impero persiano. C'est pas ce que le monde célèbre. Non è quello che il mondo celebra? Le monde célèbre ceux qui conquièrent les villes. Il mondo celebra le persone che conquistano i territori. Le monde célèbre ceux qui domptent la nature. Il mondo celebra quelli che dominano la natura. On a fait le voyage depuis la France, le sud de la France jusqu'ici. Abbiamo fatto il viaggio dal sud della Francia fino a qui Et ma femme et moi, on a comptabilisé 115 tunnels e quindi mia moglie e io abbiamo contato ben 115 gallerie de la France à ici. dalla Francia fino a qui. On a comptabilisé 115 tunnels. 115 gallerie. Voilà ce que l'humain est capable de faire. Ecco cosa l'essere umano è capace di fare. Il dompte la nature. Domina la natura, Il ramène la nature à ses pieds. quindi porta la natura ai suoi piedi. Là où il y a de hautes montagnes, Dove c'erano le alte montagne, l'humain va et il met les routes. lui va a costruire le strade. L'humain a démontré son pouvoir conquérant à l'extérieur. L'essere umano ha dimostrato il suo potere conquistatore verso l'esterno. Et voilà ce que le monde célèbre. E quindi ecco quello che il mondo celebra. Le monde célèbre ceux qui ont beaucoup de voitures dans les parkings. Il mondo celebra le persone che hanno tante auto nel loro garage. Le monde célèbre ceux qui ont des comptes bancaires bien remplis. Il mondo celebra coloro i quali hanno dei conti bancari ripieni, Comme ici, non? come qui. Les comptes bancaires sont pleins, non? I conti in banca sono pieni. Le monde les célèbre. Il mondo celebra queste persone. En Afrique, on dit Suisse, c'est le pays de l'argent. In Africa, quando si parla di Svizzera, si associa a questo paese alla ricchezza, ai soldi. Même en France, on dit que c'est le pays de Anche l'argent. in Francia si dice che la Svizzera è il paese dei soldi. Une fois, j'ai dit à une amie française que, tiens, l'année dernière, je lui dis qu'on va en vacances en Suisse. L'anno scorso ho detto a un'amica francese che andavamo in vacanza in Svizzera. Elle dit, oh, dis donc, Però, il faut avoir des sous, hein. devi avere i soldi. Le monde célèbre ceux qui ont des grands comptes bancaires. Quindi il mondo celebra le persone che sono ricche e benestanti, che hanno tanti soldi in banca. Mais dans le verset que nous venons de lire, Ma nel verso che abbiamo appena letto on a l'impression qu'on diminue celui qui conquiert les villes. abbiamo l'impressione che viene sminuito colui il quale conquista le città. Celui qui est maître de lui-même Quello che padroneggia se stesso est plus grand è più grande que celui qui conquiert les villes, che quello che conquista le città, que celui qui construit les routes sur les montagnes, che quelli che costruiscono le strade sui monti, que celui qui creuse les roches pour faire passer la route, che quelli che scavano le gallerie per fare le strade, que celui qui relie deux rives en mettant des ponts. che quelli che collegano due rive mettendo un ponte. Est-ce que ça ne vous étonne pas de lire ça? Non mi sorprende leggere questo? Comment est-ce qu'on peut célébrer celui qui conquiert le royaume intérieur
et déprécier celui qui conquiert toutes ces choses que nous voyons dehors? Come possiamo apprezzare quello che conquista il proprio regno interno e apprezzare meno quello che conquista il regno esterno? Pour vous parler honnêtement, Per parlarvi con sincerità, quand le Seigneur a ouvert mes yeux sur ce texte, quando il Signore ha aperto i miei occhi su questo testo, je me suis dit, mais qu'est-ce que ça veut dire? mi sono chiesto ma cosa significa? Comment ça peut être possible? Com'è possibile? Qui est-ce qui peut apprécier un Joseph dans la prison Chi può apprezzare un Giuseppe in prigione par rapport à un Alexandre le Grand qui a dompté tout un empire? rispetto a un Alessandro il Grande che ha dominato tutto un impero, Par rapport à César Auguste rispetto a Cesare Augusto qui a étendu le royaume, l'empire romain jusqu'à l'Inde? che ha esteso l'impero romano fino alle Indie. Qui peut préférer Moïse, Chi può preferire Mosè, Joseph Giuseppe que César Auguste, rispetto appunto a Giulio Cesare, a Cesare Augusto? que ceux qui ont bâti la Suisse? Quelli che hanno costruito la Svizzera. Ça veut donc dire qu'il y a quelque chose à apprendre. Questo significa che c'è qualcosa da imparare. Et j'ai demandé au Seigneur, mais Seigneur, pourquoi est-ce que tu accordes plus de valeur à celui qui conquiert le royaume intérieur par rapport à celui qui conquiert le royaume extérieur? Quindi ho chiesto al Signore come mai consideri più valoroso uno che conquista il regno all'interno, interiore, piuttosto che il regno esterno? Peut-être que vous allez m'aider à y répondre. Forse mi aiuterete a rispondere. Donc prenez la question. Quindi, Puisqu'on veut aller en profondeur, on va construire la profondeur spirituelle ensemble. siccome vogliamo andare in profondità, costruiremo la profondità spirituale insieme. Je remarque donc quelque chose E osservo quindi qualcosa à partir de ce verset. a partire da questo versetto Et donc j'aimerais partager 12 pensées vite fait. e quindi voglio condividere con voi 12 punti. Peut-être que je ne les développerai même pas. Forse non li sviluppo nemmeno. Parce que Pasteur, la pause, c'est à quelle heure? On fera une petite pause aux environs de 45 minutes. Dans 45 minutes, c'est bon. Donc, je nous partage ces points et on les regarde ensemble et on identifie le scénario où l'on se trouve. Quindi adesso guardiamo questi 12 punti insieme e dopo ognuno identifica lo scenario dove si trova. Parce que la deuxième partie, ce serait de voir qu'est-ce qui nous a conduit à ce scénario dans lequel on se trouve. La seconda parte sarà di capire che cosa ci ha condotti nello scenario in cui ci troviamo. Alléluia. Donc la première chose qu'on remarque dans ce verset, La prima cosa che osserviamo in questo versetto c'est que l'humain peut être esclave dans sa propre maison. è che l'essere umano può essere schiavo nella propria casa. Ça, c'est la première chose. Questa è la prima cosa. Vous savez que Sigmund Freud disait, Freud diceva le moi n'est pas maître dans sa propre maison. che l'io non è il padrone di casa, Hein? Le moi n'est pas maître dans sa propre maison. che l'io non è padrone della propria casa. Donc l'humain peut être esclave dans sa propre maison. Quindi l'essere umano può essere schiavo nella propria casa. Il nous a raconté une histoire Ci ha raccontato una storia d'un monsieur qui voulait vendre sa maison. di una persona che voleva vendere la sua casa. Il a trouvé un prospect Ha trovato un prospetto, qui voulait acquérir cette maison. ha trovato un acquirente che voleva appunto Le comprarla. monsieur est venu, La persona è venuta, il a vu la maison, ha visto la casa, très belle, molto bella, très jolie, bien située. situata molto bene, Vraiment une maison qui attirait de l'admiration. una casa che appunto tirava l'ammirazione. On dirait celle où les acteurs de cinéma peuvent venir se filmer. Diremo appunto una casa da set cinematografico. Ils se sont accordés sur le prix Si sono accordati sul prezzo et il a décidé de vendre sa maison. e ha deciso quindi di vendere la sua casa. Mais il a donné une condition. Però ha dato una condizione, C'est que il lui donne juste un iota d'espace dans sa maison. che
che gli concede l'ancien propriétaire. che concede un piccolo spazio al precedente proprietario della Juste stanza. un espace de quoi mettre un trou de un clou. Juste un clou. Un piccolo spazio solo per poter mettergli un chiodo. Et le nouveau propriétaire a trouvé que c'est négligeable. E il nuovo proprietario non ha visto problemi in questo, Et du coup, il lui a cédé cette condition-là. quindi ha accettato questa condizione. Et du coup, E quindi, l'ancien propriétaire est parti. una volta il proprietario precedente è partito, Un jour, il est venu un giorno è tornato et il a installé une petite souris e ha installato un topolino, morte. un topo morto. Et la souris a commencé à faire sa sortie dans la maison. E dopo il topolino ha cominciato a fare i pasticci della casa. Et le nouveau Il propriétaire nuovo proprietario n'en pouvait plus non ne poteva più parce que la salle était tellement putréfiante que perché il a appelé l'ancien propriétaire. la sala era talmente putrida che ha chiamato il vecchio proprietario, il precedente proprietario. Le propriétaire lui a dit, Il proprietario gli ha risposto: on s'est accordé, ci eravamo concordati, tu m'as donné ce point-là, mi hai lasciato quel piccolo punto j'en fais ce que j'en veux, e faccio quel che voglio et toi tu fais de l'espace que tu as, ce que tu en veux. e tu fai quello che vuoi, tutto lo spazio rimanente. À la fin, Alla fine il a dû quitter la maison. ha dovuto abbandonare la casa Parce que chaque fois, perché ogni volta, l'ancien propriétaire qui lui avait vendu la maison perché il vecchio proprietario che aveva venduto la casa ramenait une souris ogni volta portava un Morto. topolino morto bien décomposée in stato di decomposizione acuto et il la mettait là. e la metteva lì. Finalement, E alla fine le propriétaire il proprietario a quitté la maison. è partito dalla casa L'ancien propriétaire e quindi il proprietario est revenu. precedente è tornato Donc on peut être esclave dans sa propre maison. e quindi possiamo essere schiavi della propria casa. Il y a des réalités qui peuvent nous amener à être étrangers dans notre propre maison. Ci sono delle realtà che possono portarci a essere stranieri nella nostra propria casa Et ils affectent notre vie e questi fatti influenzano la nostra vita avec leur odeur mortifère. con il loro odore mortifero. Ça, c'est la première chose. Questa è la prima cosa. Deuxième chose, Secondo aspetto, on peut être roi à l'extérieur possiamo essere re all'esterno et être esclave à l'intérieur. ed essere schiavi all'interno. Vous connaissez bien l'histoire d'Alexandre le Grand. Conoscete bene la storia di Alessandro il Grande, Grand conquérant, grande conquistatore, mais esclave à l'intérieur. ma schiavo all'interno. Esclave de l'alcool. Esclavo? De l'alcool. Ah, schiavo dell'alcol. Grand conquérant, Grande conquistatore mais esclave à l'intérieur. e schiavo all'interno. Troisième chose, Terza cosa, être roi au dehors est bien, essere re all'esterno è una cosa buona, mais être roi dans sa propre maison est mieux. ma essere re all'interno della propria casa è ancora meglio. C'est pour ça qu'il dit qu'il vaut mieux être maître dans sa propre maison que être maître des villes. Per questo dice che è meglio l'autocontrollo, essere capi nella propria casa che essere capi di città. C'est bien d'être roi à l'extérieur, È bene essere re all'esterno, mais c'est mieux d'être roi à l'intérieur. ma è ancora meglio essere re all'interno. Quatrième chose, Quarto punto, chacun d'entre nous ognuno di noi est doté d'un pouvoir redoutable è dotato di un forte potere qu'il peut exercer à sa guise, che può esercitare al suo modo, a sua voglia, soit pour être roi à l'intérieur, o per essere re all'interno soit pour être roi à l'extérieur, o per essere re all'esterno soit pour être roi sur les deux. o per essere re su entrambi. Cinquième chose, Quinto punto, il y a des domaines où l'humain est appelé à exercer un pouvoir royal qui lui a été donné par le Créateur. ci sono dei domeni dove l'essere umano è chiamato ad esercitare
d'essere re su quello che il creatore gli ha dato. C'est Dieu qui a donné la sagesse. È Dio che ha dato la saggezza, C'est Dieu qui a donné l'ingénierie è Dio che ha dato l'ingegnosità à tous ceux-là qui creusent les tunnels et a qui tutti font des quelli routes. che fanno dei tunnel, le strade. Quand bien la nature ne voudrait pas, Anche se la natura non lo volesse, l'humain impose son impérium sur la nature. l'uomo impone le sue leggi sulla natura. C'est ainsi qu'on doit voir les tunnels. È così che vediamo i tunnel. Amen. On voit que l'humain a un redoutable pouvoir royal Vediamo che l'essere umano ha comunque un potere regale et qu'il exerce e véritablement, che esercita effettivamente questo potere, sauf qu'il exerce dehors solo che l'esercita all'esterno, en délaissant l'intérieur. lasciando l'interno. Parce que si on veut comprendre pourquoi l'homme intérieur souffre, Perché se vogliamo capire perché l'uomo internamente soffre, il faut qu'on comprenne d'où cela part. bisogna capire da dove questo parte. Donc il y a des domaines où l'humain a été appelé à exercer un pouvoir royal redoutable. Ci sono dei domeni dove l'uomo è stato chiamato a esercitare un forte potere. La sixième chose, La sesta cosa c'est qu'il existe des ennemis que l'on doit combattre, des obstacles que l'on doit franchir pour remporter, pour asseoir notre impérium. è che ci sono dei nemici che dobbiamo combattere, degli ostacoli che dobbiamo superare per poter avere il nostro regno. Il n'existe pas de roi sans conquête. Il n'existe pas de roi s'il n'y a pas de conquête. Non si può parlare di re se non c'è una conquista. Vous vous rappelez, je me rappelle l'histoire de Pompée. Mi ricordo le storie di Pompei. Vous savez, quand Chrysus a remporté la bataille contre le géant de Sparte qu'on appelle Spartacus. Sapete quando il gigante di Spartacus, è stato sconfitto? Chrysus a bataillé. Chrysus E Cristo ha gareggiato pour remporter la victoire romaine. per far sì che i romani potessero vincere. Mais Pompée est venu profiter de la victoire. E poi Pompeo è venuto a approfittare di Et il venait vittoria. en grande pompe, en grande pompe. E quindi veniva in pompa magna. Et c'est Julius qui lui a demandé que, mais, où est ton territoire? E gli ha chiesto dov'è il tuo territorio. Donc, il y a des ennemis à combattre Ci sono dei nemici da sconfiggere pour asseoir ton autorité royale. per poter esercitare la propria autorità S'il n'y a legale. pas de bataille, Se non c'è battaglia, s'il se n'y a pas de combat, non c'è on ne peut combattimento, pas parler de non victoire. possiamo parlare di vittoria. La victoire présuppose qu'on a vaincu les ennemis. La vittoria presuppone che abbiamo sconfitto i nemici. Donc l'humain a des ennemis à combattre Quindi l'essere umano ha dei nemici con cui combattere pour asseoir son pouvoir royal. per poter manifestare il suo potere legale. Les montagnes qui sont en relief Le montagne che sono con i loro rilievi sont des obstacles. sono degli ostacoli, Peut-être pour une autoroute qui doit passer. per esempio per un'autostrada che deve passare. Mais l'humain va vaincre ces obstacles Ma l'essere umano ha sconfitto questi ostacoli en mettant l'autoroute. creando l'autostrada. Et est-ce que nous connaissons les ennemis de l'homme intérieur, du royaume intérieur? Siamo noi a conoscenza dei nemici del regno interiore dell'uomo. La septième chose, La settima cosa c'est qu'il y a un gros désavantage à délaisser le royaume intérieur c'è un grande svantaggio nel lasciar cadere il regno interno au interiore, profit de la victoire extérieure. a vantaggio, a profitto della vittoria esterna. Nous avons dit que c'est bien de conquérir le royaume extérieur, Abbiamo visto che è positivo conquistare il regno esterno, mais il y a un désavantage quant à délaisser le royaume intérieur au profit de ce royaume ma extérieur. c'è uno svantaggio quando lo facciamo a discapito del regno interno. Il y a des gens qui ont un très bon boulot. Ci
Ci sono delle persone che hanno un bellissimo lavoro, ils sont extraordinaires dans leur travail, sono fantastici nel loro lavoro, mais ils ne peuvent pas tenir une maison. ma non sono in grado di tenere una casa. Ils sont champions dehors, Sono dei campioni all'esterno, mais ils sont esclaves dans leur propre maison. ma sono schiavi nella propria casa. 8e chose, Ottavo punto. quand bien même il existe des ennemis à l'intérieur comme à l'extérieur, Così come esistono dei nemici sia all'interno sia all'esterno, les ennemis du royaume intérieur sont plus rudes, coriaces que les ennemis du royaume extérieur. i nemici del regno interiore sono più duri, più coriacei dei nemici del regno esteriore. Si la Bible dit Se la Bibbia dice que celui qui est maître de lui-même che chi è padrone di se stesso, chi ha est l'autocontrollo, mieux que celui qui prend les villes, è meglio di colui che conquista le città, ça veut dire que les obstacles de l'homme intérieur questo significa che gli ostacoli del regno interno sont plus rudes, sono più sont plus duri, tenaces. sono più tenaci. Vous ne pensez pas? Non lo pensate? Donc je les mets, après on va les regarder ensemble. Dopo lo approfondiremo insieme. Comme ça, ce ne sera pas juste des constats que je partage avec vous, mais des réalisations que vous-même vous faites. Così non sarà soltanto una constatazione, ma sarà una realizzazione che farete voi. 9e chose, No, aspetto. il est possible d'être maître de soi. È possibile essere padroni di se stessi, Il est possible de régner sur le territoire intérieur. di regnare sul territorio interno. Il est possible d'être maître de soi-même. È possibile essere padroni di se stessi. 10e chose, 10° aspetto. être maître de soi, Essere padroni di se stessi c'est le plus grand défi que chacun d'entre nous est appelé à remporter. è la più grande sfida alla quale è chiamato ognuno di noi. Dieu n'est pas trop intéressé par le fait qu'on soit maître au dehors. Il Signore non è troppo interessato che noi siamo padroni di fuori, Il est davantage concerné è più interessato par la domination du royaume intérieur. che noi possiamo dominare il nostro regno interno. Son cœur bat plus fort Il suo cuore batte di più pour celui qui est maître de lui-même per colui che è padrone di se stesso que pour celui qui prend les villes. rispetto a quelli che prendono le città. Donc le défi le plus redoutable à remporter, Quindi la sfida più difficile da adempiere ce n'est pas par rapport à ce qui est dehors, non è rispetto a ciò che è fuori, c'est par rapport à notre homme intérieur. ma è rispetto al nostro uomo interno. 11e chose, 11° punto. il est un très grand avantage È di grande interesse à être maître dans sa propre maison. essere padroni della propria casa. 12e chose, 12° aspetto. s'affranchir de l'esclavage intérieur. Liberarsi dalla schiavitù interna C'est la plus grande réussite de l'être humain sur è la la più terre. grande riuscita dell'essere umano sulla terra. S'affranchir de l'esclavage intérieur, Liberarsi dalla schiavitù interna c'est l'exploit le plus emblématique. è l'exploit il più emblematico, C'est le succès le plus unique de tout être humain. è il successo più unico di ogni essere umano. Alléluia. Donc voilà, ces 12 points-là Ecco, questi sono i 12 punti placent devant nous 3 scénarios, comme je disais. che ci ricordano i 3 scenari di cui parlavo all'inizio. Est-ce que je suis esclave à l'intérieur ou alors je suis esclave à l'extérieur, mais étant maître à l'intérieur? Sono schiavo all'interno o sono schiavo all'esterno, essendo padrone all'interno? Ou alors Dieu m'a donné la possibilité d'être maître à l'intérieur, Oppure Dio mi ha dato la possibilità di essere padrone all'interno mais pas esclave à l'extérieur. e non schiavo all'esterno. On peut ne pas dominer à l'extérieur, Possiamo non dominare all'esterno, mais on ne devrait pas pour autant en être esclave. ma non dovremmo comunque esserne schiavi. Voilà déjà ce premier point. Ecco, questo è il primo punto.